Seo mise, Séamus Ó Neachtain, i gcathair New Orleans agus léifidh mé dán eile daoibh a scríobh ár gcara Mícheál Ó hOdhráin agus tá sé faoin gcathair seo. Caithfidh mé é a fháil. Ah. Alright, seo linn. Gaeil New Orleans. Tá an fharraige breac le soithí fé sheolta is an calafort fhéin i gcónaí ríghnóthach, ach a chathair New Orleans cá bhfuil do chroí? Cá bhfuil na gaiscígh a tháinig chugat ag triall? Seo ár ndeoraithe ag preabadh as lanc plóda, ag tomhas go hamplach cad atá ar siúl rompu. Is, a Mhississippi, is agat atá a scéal le ríomh, sa tír ghroí seo nach spárálann aon laoch ná lia. Cogar, Cé tá i gceannas eagrú an chórais a choimeádann ár muintir fé bhrú gan dóchas? Ó, abair liom, a ghuganna lán de ghlisim, cé tá ag baint airgid as allas na mbocht siar? I dtranglam dian tráchta i ndúiche dearóile, seo neart dílleachtaí ar fán ag gol go glórach, fad a labhrann guthanna le fraoch is le fiach i gcoinne na gcomhlachtaí ligeann a leithéid i dtír. Is seo tréanaer rí-thraochta ag tochailt is ag tógaint leibhéanna is i riascaibh lofa fé ghéithe a scólta, is mallachtaí á gcur acu ar fheithidí an fhiabhrais bhuí is ar chuile aicíd a ionsaíonn colainn agus cinn. Má ghreidheann na Gaeil i bhfad ó fhód na Fódhla, gafa i nglann seo na ngalar nach 'spáineann aon trócaire, go dtuga Dia fuascailt dóibh i bhfearann a fhírinní, is beatha fé ghlóir dóibh i bhflaitheas a aoise go síor. Ní raibh deis agam na duganna a úsáid ach seo cathair New Orleans pé scéal é.